Primeiru-Ministru Xanana Gusmão ofisialmente lansa emisaun lisensa esplorasaun no avaliasaun ba minerais metáliku iha munisípiu Lautém. Tersa-feira, loron 26 fulan Marsu ne'e, Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi Ministru Petróleu no Rekursu Minerais, Francisco Monteiro, inklui Prezidente Autoridade Munisípiu Lautém, ofisialmente lansa emisaun ba lisensa esplorasaun no avaliasaun ba minerais metáliku iha Lautém. Ministru Petróleu no Rekursu Minerais ho Autoridade Munisípiu Lautém koopera ho kompañia Estrela Resource Limited husi Austrália no Peak Everest Mining Lda husi Timor-Leste, sei hala'o servisu emisaun ba lisensa esplorasaun no avaliasaun ba minerais metálikus ne'e. Tanba kompañia rua ne'e hetan sertifikadu emisaun lisensa esplorasaun ne'ebé entrega direta husi Primeiru-Ministru Xanana no Ministru Petróleu Francisco Monteiro, hodi hahú sira-nia peskiza ba rikusoin Timor-Leste nian. Nune'e Xefe Governu ho kontente deklara, lansamentu ne'e nu'udar vitória ba povu no nasaun Timor-Leste, hodi hakat ba dezenvolvimentu ne'ebé hahú husi munisípiu Lautém. No atu proteje rikusoin hirak ne'e, governu prepara projetu lei haruka ba Parlamentu Nasionál, hodi aprova ona lei Kódigu Mineiru, ne'ebé importante tanba bele asegura rikusoin sira iha rai-leten no bele dada investidór sira mai Timor-Leste. PM Xanana mós husu kolaborasaun husi autoridade, povu no lia-na'in sira, atu koopera bainhira kompañia rua ne'e halo peskiza kualkér fatin ne'ebé sira sei identifika. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.